So hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kaiphulangso Vlogs. And kadokave anta adap keme kardom pajirlo, kardom. Nonsi ekdom thorlang kove, mek jangder chat masi pini bang thorder chat la don atum. Sitame, hello ha. Pini vlogs abangke neli dak room pensi intro ponlo lapen ke nonsi kethorlang anparke nelitum kedam je planning ke chiputhek kedam le jo. Natong dam ne sitame phone nanglang non bom lapen ke kagorom so kali jo, adap pensi arni ta theklong anparke ekdom adap pensi kagorom cheng pini ta. Malom ke gorom pik ho. Lasi tangte don atum. Next nanglang atum no. Non nelitum asapso Langchingnu ke nangparke ako along kaprek kedam je planning do. Tangte next le nanglang atum non. So guys, nang mane pisek lap le jo. Fresh lo. Anparke kebar thupo pulo. Anparke hala korte aphan kanghong lang. Nahok le dam sani tang korte pen ke chiri re de pa. Lasi dah nomor lo sudah lang ya. Korom tu kayak lang le pen starting bom non. Ta. Si non mang ya. Pen room pen bar bana. Oh, lo, bar bana mang ya, lo dam. So, guys, nang itum bom lo ya, arni ta so, arni ta sopik, sopik, sopik. Ala korte lo ke ha. Anparke nelitum room lo. Room. Anparke gari bang long jong neli battery rickshaw si. Battery rickshaw chonghong pon nanglang. Hun, hun, dak sari along si dolo jo. Gari chonghong lang, battery rickshaw longle lang. Lahai hum vang na jo. Lasi dunlong tahai to bo. Anparke la hapu dam lang bo. Anparke chonghong po. Gari long sung o dak ta ho. O arlo an mante hode nelitum room do abangke. Lasi ke gari long sung hoi deti. Nani dam tong ho. Gari nelitum dam pu abangke. Palong ni palong thong do. Athe bank ta damji pulo lapen ke. Ko market na anta damji pu ya le haja matha ke lasi. Po, tangte nanglang bom. Non ma gari long along. Ha? Oh, dong also da. Long. Belok. Non mang ke gari long si dong. Anparke. Korte. Bisa nang. Lasi non mang ke nelitum bank an pas pali ko athe bank bang si dam paprang ko la. Anparke mon. Oh. Dong chelo gari ta. Anparke rickshaw. Aron wik yo don atum. Kami mon bang ko. Wik yo. Lapen don atum. Nangtum jongsi neli channel aphan atum lam te like, comment, share, subscribe ma. Comment pen. Lapen video nangtum aphan kaiketa vlogging nangvan pilong arpo. Lapen nangtum akangkon a-support pen ajoksi neli sitame ram si neli chesik ponbomlo. Lapen neli keklem kedam ahin sitame interesting. Lapen ke keklem ponbompo. Lapen harun pik yo. Ate bitrek sa ken sedam bom mati di. Harun o an. Yo, lake solai abang lo. Highway, main highway nanglelo jo. Main highway nanglelo. Labang ke Langpi lo jo. Boating ta do. Anpar ke ja lake. Telong. Boating lo lake. Shopping mall. Laso le da prangpo. Asapso kam do che ajoine si vang nangkoklo. Son vang melo pulo he. Aphrangsi bank palipo, bank pensi mo kaprek dampo, son manja. Lapen ke nata danini sida tingkik di kolam pini mane mane itu di ong lo, gorom pen lo. Lai chuching ti ponpo. Kolam la. Ni vlog tu kan la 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 si punang nang ong anpar ke. Neli dam ong, neli lang ni dam ong anpar ke non. Asapso 10 minutes bak nang lang yo. Non bang, nangli chit lo jo. Dan si nangpale kolam lo jo. Oda, ইয়াত ৰখাই দিব। আহি পালোঁ আমি। Lake second hand dealer, TVS dealer lo don thop. Second hand dealer lo. Labang ke part pu, labang ke GP toward. Non bang ni nangli lo don thop. Part ke dak Baroda Bank lo, nang lo jo. Nah, lo. Bon ni bon be, hapu pensi lo nai. Anpar ke, aphrangsi korte bang. Korte longdun, arlo lodunpo. Si arlo lodun pen koson ne pini lako bang si. Si than na sok kam na chetho bank along. La ATM along besi ulai ponpo jo. Tangte, arlo paprang mo. Tangte don atum. Netum asapso bank pen arlo si than than ako. Next time lapu nang lang si non athe arlo bang ke mobile allow ta si tangai. Nangtum paklang kon se ko tangte. Next time nang lang ko bom. Kam, kam. Si, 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 kam, klem nama. Dia lo, apa ke? Open lo, 2 ghonta lo, bank arlo, lock ke do. Kali mo. Ding dai, tu ko ni, tak usah. Dam, ya, dam, ya, dam, ko. Oh, 2 ghonta. 2 ghonta, ni ko ni kata ni tu. Si, tangte, no nama ke. Jam so le. Jirpo bang pudam jiro neli bang dak do chuching tip lang pi alo jo. Non bang ke dak anangli thu alo jo. Chuching tip di. Po dokan no. Dah no. So guys, tum chuching tip lap lo jo. Non bang ke room dam lo jirpo ta lang na. Jirpo phan hom nang la. Hala ke Suzuki dealer. Jo. Dak he chuching tip lang pa jirpo bang na. Alam bang ya, lo nonton jirpo bang bedek lo. Ke jirpo bang ya. Hala, nanya jirpo bang ko, jirpo han chethon non, neli bang bang bom lo. Chuching tip ada jat ada nama room dampo, room kan po. Room le rokan si, kan po. Si, non bang ya. Dam bom lo. Hala, korte bang mo office bang ko. Neli bang ya, chuching tip lo, mane lang tu kam. Dapat ko kalam hai. Asi, tangte, don, don, pini video bang dak si, kita tunggu ko. Nangtum jongsi la bangso video kelang, ning san ko like, nang share nang. Lalo. Mo next video along le chetong nang, kadokave ta.